Fes com si no l'haguessis conegut per poder tornar a conèixer-la. Això és el que em va dir un vell xaruc, savi poeta, d'entre una i altra soledat de l'ésser. Així és la vida, noi, ni a punts i punts d'estómac, ni a punts i punts d'estima. Però de fet, també em va dir que no l'oblides mai, per a poder seguir deixeble de la vida, del pecat, de l'aventura dels meus dies. Haz como si no la hubieras conocido, para poder volver a conocerla. Cuan esto es cuan me dijo un viejo tarambana, sabio poeta acontecido o invocado, de entre una u otra orilla en soledad del ser. Así es la vida, chico, hay puntos y puntos de estómago, hay puntos y puntos de estima. Pero de hecho, también me dijo, que no la olvidara nunca, para poder seguir discípulo de la vida, del pecado, de cuan ventura de mis días. D'un funambulista de vorades, un excés de buit en un càntir ple de forats. L'elitisme no era això, tampoc estàndard de peus a terra. Una capsa buida sense nostàlgies, una cadira tota plena de carcoma, un escriptori sense finestra i una finestra sense paisatge. Quatre parets intactes i un corxop de sang i esperma. No, no vaig destacar-me per això, ni per això vaig destacar-me, sinó per a mantindre'm, per anar millor tot preservant el lleure i per molt que les ferides facin l'home més tinent o més d'estrofa. No per anar pitjor, deixant petjada sense flor ni estima. No, no em vaig excloure jo tot sol. Ni tan sols vaig voler l'exclusivitat per a poder pertànyer, jo et volia a tu, i si no em volguessis, ser a un nosaltres, el que no vam poder exposar-se. Un amor, raig de llum i ombres del volum equànime. Dit això, me'n vaig a fer exercici. La versatilitat del temps, optimització de l'energia, en quina empenta o per quin fi, i agratar-me tot seguit l'espai i el temps, d'una columna per sostindre'm o per seure, mai finit fins que tot sigui a cendres, d'un funambulista de vorades. De un funambulista de bordillos, un exceso de vacío en un cántaro repleto de agujeros. El elitismo no era eso, tampoco el estandarte de pies en la tierra, una caja vacía sin nostalgias, una caja vacía sin nostalgias, una silla toda llena de carcoma, un escritorio sin ventana y una ventana sin paisaje, cuatro paredes intactas y un corazón calado de sangre y de esperma. No. No me destaqué para eso, ni por eso me destacara, sino por cuán mantener, para ir a mejor preservando el tiempo intacto, por mucho que las heridas hagan al hombre más teniente o más de estrofa. No para ir a peor, dejando huellas sin flor ni aprecio. No, no me excluí yo a solas, ni tan solo por querer la exclusividad. Para poder pertenecer, yo te quería a ti, y si tú me quisieras, ser aún nosotros, a lo que pudimos exponernos, a un amor rayo de luz y de sombras de un ecuánime volumen. Dicho esto, me voy a hacer ejercicio. La versatilidad del tiempo, optimización de la energía, en qué empujón o por qué fin, y a rascarme a continuación el espacio-tiempo de una columna, por sostenerme o por sentarme. Nunca por un nunca, hasta que todo fueran nuncas, de un funambulista de bordillos. A una madre y a la madre del amor. Madre tierra, mitología de la madre, génesis de la madre, madre de todas las madres, madre de todos los hijos. Madre de la madre del amor hermoso, madre fecundada como lienzo del amor. Signos de la madre, madre de la concepción, la que hubiera sido, la que será o nunca será. Instinto maternal, madre bendita flor, madre del deseo, de la voluntad, doméstica o salvaje, de entre cielo y mar, cumbres, prados y riberas, de entre sombra y luz, regazo y tentación te brindará el júbilo, cuanta tierna perspicacia a los intentos desde el cenit, vértice, concavidad, goce, satisfacción, como vas a ser la virgen que a milagros cría, carne de la carne, sangre de la sangre, origen, mezcolanza, pecado original,
radiante cuerpo en bata, en zapatillas de algodón, como el fruto verde a madurar, a pervivir, tejedoras insaciables de patucos o de colchas, bordadito el nombre de los seres de las muecas y pucheros que gatean por doquier, que hasta el padre ama al babero, ama a su hijo y a la madre, madre del amor, madre aleatoria, madre al dios perdón, madre de Frankenstein, madre de la relatividad, María de las virtudes, amortiguadores de estancia para dos, preservado instinto bajo lunas y te quieros, madre de la anécdota, vaivenes recovecos de pasión, fertilidad en diana retenida, nos falta economía del producto interior bruto, aún yo te quiero amor, sigue, no sufras, estamos redimidos, salvoconducto para dos, la suma aún no es posible, gemido al tercer acto, una mueca de mujer, cual abrazo de eternidad por ser por siempre en dicha estancia en desnudez, cálidas miradas desde el beso atardecer, anochecer, amanecer, efímera una madre, madre a la ternura, madre en el retorno, madre en confianza, madre en comprensión, enojo de la madre, castigo de la madre, desquicios, desolación, madre en miedos, madre en preocupación, madre en frustración, desconsuelo, enfermedad, la madre que los parió, la boda en túnica, regresos del románico, sueño de la cruz, que sabia picaresca, me regodeo aún la tristeza, aún peor hubiera sido que viniera y no poder, aún si poder sencillo estatus, cuan la vida no es posible sin uno u otro factor elemental, no, eso no, qué culpa tendrán las madres, qué culpa tendrán los requiems, a los hijos del amor y del saber, lo in vitro está de moda, las ovejas paren bien, lo in situ está el placer, catálogo de ninfas, amor al desperdicio, certeza e incertidumbres, ser hijo de una madre, cuan a una madre poder ser, cuan a una madre poder ser, penitencia irremediable, libertad y condición, puntos de partida y suspensivos, al bajo vientre desde ojos, desde boca, desde ombligo y desde amor, desde tierna geometría irresistible, desde infancia o madurez, agudo pálpito al pezón, natural emblema de mujer, de una madre ser, de una madre ver crecer, la ofrendad está servida, al mañana, a la hora, al por siempre y al después. Ilustración, maternidad, Pablo Picasso. Inspiración, 4 de mayo. Ja eres mare, no podies tornar a ser. El teu home ha desaparegut, marxar amb un altre o se l'endugué la mort. Tu revelació de tants silencis, nits de lluna. Tu espasa i gots, obrint, cobrint carències, plenituds. A reviure el que jo tan desitjava en tu. Una vida de companys, amics i amants, d'una utopia aleatòria amb seny i estima. Igualment, quants impossibles, però algú hi hagué en tu. La teua veu, la teua carn, aquells dos ulls, el teu enigma, que m'impedí deixar-te anar. Encara el record de la nostàlgia i decisòria del teu últim esborrany. Per a trobar el que el temps disposa, i qui era el temps per a disposar entre nosaltres, un tot o un res, un mai per mai, la retrobada soledat, molt més que qualsevol paper escrit o per escriure-la, en lliure condició i en condició d'aventurats, per a ser lliures com els éssers que ja ho són, ja de per si. Ja eres madre, no podies volver a ser, tu hombre desaparecido, marchó con otra o se lo llevó la muerte. Tu revelación por cuán silencios, noches de luna, espada y goce, abriendo, cubriendo carencias, plenitudes, a revivir cuanto yo tanto deseaba en ti, una vida de amigos, amantes, compañeros, de una utopía aleatoria con sino aprecio, igualmente cuantos imposibles, pero algo a ver en ti, en tu voz, en tu carne, aquellos ojos, en tu enigma, que me impidieran dejarte ir. Aún todavía en el recuerdo de nostalgia y decisoria de tu último esbozo para encontrar lo que el tiempo a disponer y quién era el tiempo para disponer entre nosotros un todo o nada, un nunca para el nunca, la reencontrada soledad, mucho más que cualquier papel escrito o por escribirla, en libre condición y en condición de aventurados para el ser en libertad,
para el ser de libertad, como los seres que ya lo son, ya de por sí. Buenos días, feliz día de la madre, si es que a todos los días han de ser, aún no tan felices al vaivén, si consecuentes brotes de la vida y del quehacer, de la libertad y del descanso, del amor y a tantos verbos, que las madres son el medium de este mundo por el cual no retornamos, aunque entremos a placer por consumar nuestros pecados, de origen, tentación, deber y libertad. Lienzo, maternidad de Marc Chagall. Dejar la mente en blanco pueda ser el antes y el después, de cuál poema u horizonte, la antesala al tiempo mismo en relativo, el salto de la mancha de escritura e inspiración, lo sucesorio, la primera concepción de un lienzo en blanco, el espejo reflejo en ese cuadro que muestra el blanco a las paredes, un beso pueda ser, dejar la mente en blanco al cúmulo de amor en nuestro pálpito, pueda ser también fugacidad o rayo de luna, el blanco de los pies de una mulata o la piel melaza en pos del brillo, el blanco quebradizo de la grulla, nube blanca o mar de espuma, el blanco de las velas surca en vuelo, el cirio pascual que sube al cielo, el apagón que en vela acaba siempre en puerta de nevera, pueda ser el resto de tus ojos, la corona hacia ese abismo, el blanco de tu cara al contraste con tu rojo, labio rojo, dientes blancos, crepitares, pezón derecho izquierdo, seno en blanco, el vestido de tu boda fuera en blanco, quizá tu boda fuera invento, hacia lo sano o la tortura, pueda ser, dejar la mente en blanco, un grave sacrilegio o un fruto al beneficio, o un cuento hacia el espanto, cuando mejor hacia el encanto, como el blanco de la pera o la banana, o a la uva el vino blanco, o al blanco en que existieron desde niños los colores, una pared en blanco, a la espera de un artista, no al cretino de las firmas sin sentido ni talento, la totalidad de luz me fuera un blanco insoportable, dejar la mente en blanco, tan solo en blanco, tan solo unos instantes, todo esto es el poema tiempo estima, ya habiendo regresado de lo blanco en base a todo, cuán la vida, fuera en blanco, que al blanco botella fuera leche, o al blanco de la diana si es que atinan, los puntos suspensivos precedan, dispongan, avisten, reemprendan, blanco y dicha, que no todo fuera en blanco, sin que Laura nos lo diga, cuán el alma lo versátil variopinta, que conste, me lo ha inspirado un salvavidas. Un examen de eternidad que determine los destinos trayectorias para ver si se sabe en la elección, me parece una increíble paradoja de un sistema en el cual ya la vida de por sí, ya la vida es tan sencilla y tan compleja paradoja, la vida sí que fuera o pudiera ser una evaluación continuada y de por vida, que no diga que en la vida no entren méritos, que no cuenten las décimas o auxilios, la certeza y esperanzas, los dones, virtudes y defectos, la imperfección de nuestro amor y nuestro ser. Al proseguir, a seguir siendo, a los gerundios y a los verbos, a la justicia, libertad y a condición, yo jamás cursé tales periplos, ni lo vaya a hacer, ni por querer, ni por poder, me saldría caro tanto tiempo perdido, me satisface más el tiempo de mi vida, el poema en síntesis, cuán empleo dedicado de oficial, extraoficial, manera y modo, me sirva o no les valga, en cuán mis manos pueda estar el tiempo-espacio relativo hacia la estima de la estima, cuando en fin, no es el destino u objetivo en sí de la victoria, es el transcurso en que vivir aún sin sentidos, cuán mejor por los sentidos, cuán mejor por los sentidos. Nos movemos a tientas o a fuerzas de libertad, a plomo y dignidad, deseo en voluntad, empleos dedicatorias, cuan la que manda es sensibilidad, conciencia y efemérides por avistar, nos podamos sentir la fortaleza y tenacidad, cuan no tensemos demasiado las cuerdas, demasiado las cargas, demasiado el hastío, demasiado el amor, o se romperán llegado al punto a débil trauma. Relativismo y persistencia a valorar cuánto en la vida podamos sernos. Nos pueda ser.
sin afirmarme en nada, pueda haber dos tipos de valientes, los inocentes o los que valoran la vida. De improviso o a conciencia, la propia y la ajena, de entre ellos quepa la excepción. Más vale un cobarde vivo que un valiente menos. Estic pujant al poema, sí, l'estic pujant com el qui creu en seues passes. Encara sigui lleugera com la clau del qui allibera tots sentits i les caboires. Qui sap si potser també el dilema, el que demà vindrà o el que ja ha marxat, tal com va vindre. 500 metres d'altura, desnivell, si fa no fa el no gaire. Potser ni arribin, potser s'hi passin, qui ho sap. Potser a mesura encara que a mi el fet d'escriure ja m'agrada, segons com i segons quan, segons què, com para la vida i éssers estimats. Es dispensa la memòria, se compensa l'equilibri, es reorganitza el caos d'univers. Subconscient, conscient para la vida, i quina vida, si fa no fa, jo ja ho tingué clar. De temps ençà des d'aquell punt que ja en resta en llunyania, en què un sap i no sap, de profits, pèrdues, virtuts, efectes, sentits, desconeixences. I és que potser la vida no ho tingué tan clar, per això li dongui tantes voltes. Com jo el que vull és ben senzill o tan complexa, la permanència i flux continu a l'esdevindre, efímer del que ens queda o poguérem retrobar per a reviure. Encara que reviure és cada instant i cada solitud i cada reflexa en què veure's reflexat en ulls de joia. Estoy subiendo el poema, sí, lo estoy subiendo como quien cree en sus pasos. Aun sea ligera como la llave que libera todos los sentidos y cavilatorias. Quién sabe, si quizá también el dilema, el que mañana vendrá o el que ya ha marchado, tal como vino, 500 metros de altura, desnivel al más o al menos. Quizá ni lleguen, quizá se pasen. ¿Quién lo sabe? Pueda ser en mesura, aunque a mí el hecho de escribir ya me gusta, según cómo y según cuándo, según qué, como en la vida y a los seres queridos. Se dispensa la memoria, se compensa el equilibrio, se reorganiza el caos universo, subconsciente consciente en cuan la vida. ¿Y qué vida? Poco más o al menos, yo ya lo tuve claro, de tiempo atrás, desde aquel punto, que ya no resta en lejanía, en que uno supo y no supo, de provechos, pérdidas, virtudes, efectos, sentidos, desconocimientos. Y es que puede que la vida diera y diera tantas vueltas, por no tenerlo claro, cuan lo que quisiera fuera simple y tan complejo, permanencia y flujo continuo, al acontecer efímero del tiempo, o pudiéramos reencontrar un revivir. A un revivir nos fuera a cada instante, y a cada soledad, y a cada reflejo, en que verse en otros ojos. No soy poeta, sin ti no puedo serlo. No soy artista, sin ti no puedo serlo. No soy pianista, sin teclas en los dedos, ni guitarra a cuatro acordes. No soy, sin ser al serte, al más o al menos. Mira que hay pueblos y paisajes hermosos, pero este es repinta hermoso por el córcholis en de antropos rémitas, de antonomasia. Caray, qué bueno sería una estabilidad móvil a la constancia, a desplazarse por espacio-tiempo relativo y cuantos lindes proseguires, puntos geografías y retornos, a distenderse sin apremios tampoco, a un inútil sinsentido sentimiento. Si he de ser sincero conmigo mismo, mi vocación no es verdaderamente la docencia a lo surgido, porque yo estoy allí por lo surgido, como otras tantas veces al influjo de la vida o a la ignorancia a mis influjos, no por propia voluntad o por deseo, si por valorar cuanto valoro y por conciencia valorar, y por ciertos dones adquiridos, más cuanto me quedara al no saber, dónde y cuándo el saber me pueda o no me pueda ocupar cierto lugar, cuán ser capaz, capaz de ser, lugar, tiempo de estima, a verdadera vocación, a verdadera condición, de lo que estoy seguro, es que saber cómo actuar en relevancia, al socorro del auxilio de la vida, pueda y deba ser, un verbo digno a ser y estar,
compaginado al equilibrio. No sé, hoy me siento así, demasiada terminología en instantáneas emulsiones condensadas, ya fuera ciencia exacta o inexacta, me disloca el sentimiento, pues bien sabía yo que es cuanto abrazaba en esos ojos de bendita escurridiza, en tanta inmensidad de soliloquios y inventivas, ilusiones y esperanzas. Mi verdadera vocación tal vez, quién sabe, fueras tú en la versátil forma de mis días, avenido y desavenido, en quehaceres y costumbres, del caudal al tiempo y a los ciclos. Cuando la vida no te haya valorado, cuanto en la vida no te hayan valorado, tú sí que tienes que valorar cuán en la vida. Que ayer cumpliste, que hoy los cumplas y renueves, que ayer, que hoy, a esta misma hora, a ese mismo día, a ese mismo vez, fugaces relativos las estancias, los instantes, como al espacio-tiempo relativo en el vaivén, como en constancia flujo oblicuo, revivir para tus ojos el antes y el después. La vida sabe, la vida abraza, la vida empieza, la vida acaba, por tendencia al no saber, cáspita con lo aprendido, si yo hubiera sabido. ¿Y qué se le va a hacer? ¿Y qué se le va a hacer? Felicidades, amor y víscera, y cuídense. Para el nacer, para vivir, para el cumplir, para el saber o no saber, para el mecer, para el vaivén, comprendidos tantos verbos. Acción, acción del verbo en tantos verbos, la justa y la debida, la prestada y deseada, la sentida y la capaz. Acción del verbo en tantos verbos, si yo de hecho cuanto quería era vivir versátil forma, a compensar y a dispensar, compaginar, deber, joya y estima, quehacer, fruto y caricia.